King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o apong mama kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bage liligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambering mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, nitang babaying kayayagasan daya, ban kalupa na, atag kilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong, ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, ban dinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye, kalupadaret ang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan, bangikol dasde at ilapit kaya ka, itang kakaluburan dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka ding kaluguran ko king biye, ban ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan karingtud dang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enalamitakit pa si bayo, o maliliking paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o apong mama kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaying kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at may nalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko nganting asong manenaya, king pamangan amubabalag ibat king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaying mi kasala, aw meda ng basibasan detang taong mapanus ka, uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod ing makapangat mo king kakulangan ko. Ika mong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod ing makapibangon ka na ko, ibat king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang inagkat mengmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na, sumangit ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, antimoretang alagad king Emmaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ko, atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko, at ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala, at ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at merinan kong sikanan loob. Marap pasibayo karing bagay at tatakasan ko, susuko ko kaya ka, o apong mama kalulu, ing sablang kanako, uling ika mong bukod ing Ginuko at Diyos ning biyako, ikang mabibye at mag-ari, kambening ipa at ning Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Maya pagat panapon po, iabet ala po rin makatuking kapagnasan, king katamong panalangin at misa. Para ka rin kapasalamatan dari Josefina Ricafort, Juliana Sibal and family, Mr. and Mrs. Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Ricardo Sibal and family, Angelica Calderon, Jason Carreon, Marjorie and Raymond Mawaga family, Mr. and Mrs. Henry and Lovely Canlas, Ireneo Cordova and family, Edwin Leasing and family, Carmelita Pineda and family, Justin Michael Hoffman, Watas family, Angelica Carrion, Rain Marie Watas, Christy Ebrada, Maynard Wetter, John Richardson, Ronald and Jesseline Dayao, Lian and Shally Briones, Zenaida de la Cruz, Carlos and Nora Patino and family, Billy and Daisy Celis and family, Telma Calzado. Para king magrasyang kebaitan dari, Nicole Chidoro Lucero, Ronron Greher, Joy Gonzalez, Michael Luna. Para kareng special as sariling kapagnasan dari Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yaulin, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Carlo Matic, Michael Don Cruz, Nelin P. Volmer, Nelmon Santos, Jean Aliermo and family, Henry Canlas, Yula Canlas, Elmer Cura, Anita Cura, Christina Carmen, Ronald Samson, Richard Brent Samson, Esguera family, Layug family, Chrysalane Rain Samson. Para ka rin malagwang kapaldanan dari Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Josen Ayan Paul S. Maniliman, Andre Liwanag, Gerald Buan, Gia Eliza Basil Jones, Harrison Villanueva, Aris Christian de la Cruz, Erkiko Canlas, Henry Canlas, Mariette Ronquillo, Norlita Lacsina, Corazon Mangio, Maximo Quiazon, Rain, Marie Watas, Fernan Pabalate, Elizabeth Reyes, Maria Cleofe Nucum, Al Hopkins. Ganakantala na maring kaluguran tamong mayang unabye, lalong-lalo na puri, Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Pedro de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Benedict Yusuf Razon, Levi Laus, Virgilio Sotianco, Luisa Duragos, Federico Rica Blanca, Rudyard Prester Mendez, Rodrigo Mariano Taruc, Renato Di Malanta, Flora Mercin, Leo Vig, Hildo Sial, Hernando Sibal, Narciso Sibal, Helvi Halili, Jesus Tayag, Roberto Tayag, Siriaco Gina, Erlinda Gina, Christian Pexon, Efren Dancel Sr., Maria Fiana, Valerina Avila, Tessie Pabalan, Telma Lamares, Maricel Bolasting,
John Peter Herederos, Gilbert Pamintuan, Ricky Pamintuan, Petronilio Pamintuan, Antonio Quiambao, Leonida Quiambao, Eduardo Pineda, Jose Layug, Tomasa Layug, Mirasol and Jocelyn Vigilia, Joel Nagit, Erlinda Loya, Rosita Nagit, Jose Nagit, Antonio David, Hermenegildo Gonzalez, Primitiva Gonzalez, Juan Pia Pintang, Regina Henson, Reynaldo Gomez, Marina Luge, Orlando Luge, Guillermo Macaraeg, Asuncion Paragas, Hipolito Canlas, Roberto, Estrelita Nagit, Victoriano Nagit, Edita Ramos, Conchita Nicolas, Daisy David, Nepomuceno David, Ines David, Donald Almario, Aida Albeza, Abdon Paragas, Richard Stern, Jerry Ibias, Reynaldo Mawaga, Mark Joseph Almazur, Lourdes, Rani Angeles, Eugene de Guzman, Brigido, Juan, Michael Nicasio Lucero, Simeon, Fred, Robert Lucero, Lydia Cabantingang, Experdito Gonzales, Boy Gonzales, Purificacion Andaya, Arthur Melchor, Maria Teresa Melchor, Adele Melchor, Adriano and Rosita Sikat, Victor Lumanlan, Corazon Pabalate, Casamira Enriquez, Manuel Echevarria, Esmeraldo Francisco, Macaria and Pedro Francisco, Regidor and Elpidio Delina, Maria Delina, Timothy Di Malanta, Corazon Pasco, Eugenio Nacar, Julius Cesar Nacar, Victorino Nacar. Pangatitala na marin sa Blancaladuang, lalong mangailangan king pakalulo ng ginutan. Ing magnisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer Magat. Lead you to your heart where I will speak integrity and justice with tenderness you shall know. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Adwan tamo ing pakalulu at kapatawaran ng Ginoo para karing kaya katang kasalanan batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang daratang bantipunan ding bansa king kapayapaning kekang kayarian Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang daratang kingamano at sakramento banpasiknangan mo kami king kabanalan Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang daratang king ligaya kambening kaligtasan para king kekang balayan Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamu
at king pangapatawad daring kasalanan tamo'y dala na kata sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kambening malugod mong pamaningat, antabayanan mo sa ing inumpisan ming pamagpenitensyo. Sopan mo keng mibata, kambening lugod at katapatan. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo. Mabibye at magari kambemo at ng Espiritu Santo, metong mo king pangadyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, kulisa kang masikan, anggang binit mo. Sabyan mo karing memalen kung Israelita, ing kasalanan da. Sa sambanda ko aldoldo, at sasabyan da, king matulada lang buring abalo, ring tuntunan ko, at pamintuan, ding kanakong kautusan. Adwanda indinan ko lang kautusan, ang makatuliran, at matutula lang sasamba kanako. Ngarang mengutang ding tao, bakit kailangan pa ing mag-ayuno tamo, nung nakatamo mo rin pansinan ning Ginoo? Bakit kailangan pa ing pairanop tamo, nung nakatamo rin papansinan? Nganang may kibat karela ning Ginoo, king kamatutwanan, kabang mag-ayuno kayo, iyagnan nyo naman, ing pamaninto nyo, king sarili yung kapakanan, at gigipitan nyo la, ring magobrayo. Minuli mo ing pamag-ayuno yu, king pamipate-pate, at tumbukan. Ako pakiramdaman ing panalangin nyo, nung makanyan mo ing pamag-ayuno yu. Pasakitan nyo ing sarili yu, neng mag-ayuno kayo. Duro kuyo la, ring buntok yu, anti imbulong ning tanaman. At milaladlad kayong langgotsi, ampong mibibilang abo, ban pagkeran yu. Itiwari ing awsan yung pag-ayuno. Isipan nyo mo galang king tutula ko, king dapat yung yan. Oy ni impamag-ayunong buri ko. Ilakoyo la ring tanikala, ning pamangkipit. Ipatupad ing hustisya, at gawan malaya ring magikipit. Dinan nyo laking pamangan nyo ring danupan, at ibuklat ding pibale-baleyo, para karing pakakulong alang tuknangan. Dinan nyo lang imalan ding lubas, at eyula tatangyan, saupan ding kamag-anak yu. Kanita sunlagyake kayo ing lupa ko, anti ing aldoneng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kong atsuke kayo, ban iligtas da kayo, impanga atsuko kaya kayo, yang mingat king sablang aldo ning biyeyo. Pakibatanda kayo, potang manalangin kayo kanako. Makibat ko potang mamawos kayo. Nung tuknang na kayong manggipit, manabuso, at magsalitang mayap. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman, tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian.
O Diyos ko, malunos ka kako. Uli na nga lang kupas alugod mo. Uli ning maragol alunos mo. Wasan mo lang kakong kasalanan. Linisan mo ing sablang kakong karitnan. At patawaran mong kakong kasalanan. In pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman emetanggian. Balo ko lang kakong kakulangan at ding kakong kasalanan. Parati lang at siyo, king kakong kaisipan. Mi kasala ko laban keka, bukod mong keka ko, mi kasala. Depatan ko iting emayab, king arapan mo. Inya matulid, ing atulan mo ko, makatuliran, ing parusan mo ko. In pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman emetanggian. Mula buriring ayin sakripisyo, nung ali keka kakulang ibye. Ni emo kat katulan ay nadurulukan. Ing ayin ko, O Diyos ko, mamuyang espiritu. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilanman emetanggian. In pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman emetanggian. Parangalantaya po ing maya pabalita. Ikaing amanunaning Diyos. Gawan meng malinis ing puso ko, O Diyos ko. Ibalik me ka ko itantulang bunga ning pamagligtas mo. Amanunaning Diyos. Inginu manatiliya kaya kayo, At keko antimurin. pamamas sa aking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko, O Gino. King panahon ita di natanglakang Jesus ding alagad ng Juan at ngara kayo. O ba't kami, ang ponding pariseyo, magayuno keng maralas, dapo telabitas ang magayuno, ring alagad mo. Nga nang mekibat Jesus, malyari lawaring lungkot ding bisita, king kasalan, kabang kayabere paying lalaking kinasal, alilo. Potang hera na kayabe, ing lalaking kinasal, kanita lapamu malyaring mag-ayuno. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon po kaya kayungan. At lumong simpleng bagay tungkol king pamag-ayuno. Fasting. Inumpisan tayo po yan ketang Merklis, Ash Wednesday. Kaya katang Katoliko, adwalang aldo, ring pa mag-fasting. Ash Wednesday, mayari ne, ketang Merklis, ating kakadwa, yapining Biyernes Santo. Pamag-ayuno, buri na sabyan, kamasyadong magpakabsi. Pero may palitan niya po ito, niya itang mumunang diling dapat tamong tandanan tungkol keng fasting, kaya being abstinence. Atin tamo namang abstinence, balang Biyernes, naning Kwaresma, antimongeni, kamamangan karni, o ito ing abstinence. Mi palitan niya ito, yamu kabud keng pamangan.
uling atin talagang taong mamangan by force of circumstances, alalang apangan, mag-fasting lareta para kingapong Ginoo, alila. Atin mo namang taong atin lang kanan pero elamamangan uling magpapayatla, magpaseksila, magfasting lareta para kingapong Ginoo, alila. Magfasting la para king sarili da. Yapin nung bisa tamo pong magfasting at yabetane ing abstinence, mukeng pamangan yun. Uling atin taong Biyernes, lapin mamangan manok. Mamangano mang paro ang pongema, sugpu, salmon, krimdori, mas malla po ang kakananda. Mag-fasting la, mag-abstinence lareta, para kingapong Ginoo, alila. Anyapin king libro ning propeta Isayas, nga na ning Diyos, naman makanya ning burikong pamagayuno. Mas buriko nga na, di na niyong pamangan ding kalulu, di na niyong imalan, detang alang piblasan, itimawa yula, ibulos yula, retang makasukol, ala namang kasalanan, eyo paglokwan ding magobrayo, oita nga na ni nga pong Ginoo ing burikong klaseng pamagayuno. Nya pinemukeng pamangan, nuneking aliwaliwang bage, daraptan tamo, magsakripisyo tamo. Kakadua, istong magayuno tamo, potang mag-fasting tamo, and abstinence, kamag dili-dili. Kaya beme ing mabilog a Santa Iglesia. Wari sabi na pong San Pablo, ita mo ing katawan ng Kristo. Abeme ing mabilog a katawan, ita mo ngan, kaya beta mo. Kamag sakripisyong magdili-dili. Muli kitang katlo, na anuyang manitang sakripisyo mo, iabeme kitang sakripisyo ng Kristo. Unite your sacrifices with that of Jesus. Yapin po, dinanda kong masanting ay alimbawa nung makananutaw mong makapakisan metong ketang sakripisyo ng Jesus. Bisa kang mag-fasting, bisa kang mag-abstinence, o ining masanting gawan. Itang 500 ay taya mo kay sabong potambengi, biyeme king asawa mo. Sabyan mo kayo, o yaning panyalip tang abyas bukas. Pakanan mo rin kay kang anak, migsakripisyo ko. Kay ba't bayo ka matudtud, mga di ka, kingapong Ginoo. Itapong sakripisyong malati agewa ko, yayabe kay kingke ka, at darawon kay ni para king Ukraine, ban may kakapayapan ka rin. O iting fasting, atin niyang kabaldugan, atin niyang parasan ing sakripisyo. O ini ing panyaus na ning kwaresma kaya katamo.
magsakripisyo kang bagya. Bangkanita yabeme ketang sakripisyo ng Jesus king krus. At idawon may ni para king kaligtasan na ning tao. Talakad tamo po at king panalangin ding maldaing kay katang pakibat. Ausan mo king makiyagom king lasa mo at tumula king lugod mo. Ginoo, ausan mo keng makiyagom king lasa mo at tumula king lugod mo. Gino, potang babiyekeng limus, tuturo mong emilalantad ingkekeng sarili. Saupan mo keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, o Gino. Ginoo, Ginoo, ausan mo keng makiyagom king lasa mo at tumula king lugod mo. Gino, makayong keng abusuan mila, ringkekeng talapagobra. Maburi keng makibungil at makiyargo. Dikil ka ring mga lati at alang ulagang bage. Ibiye mo sake kami ing pamanalastas. King bukod diyang meto nga bage ing importante. Ing biye, anananga. Ipanalangin mi keka, o Gino. Ginoo, ausan mo keng makiyagom king lasa mo at tumula king lugod mo. Gino, ingke kang Apostol Santiago, sasabyan na ing malagwakeng manabuso, kapamilatan ding dilami, manyira kem puri, magsalitang marok, laban karing paraming tao. Saupan mo keng misane karing keken dila, king tune pamagayuno. Ipanalangin mi keka, o Gino. Ginoo, ausan mo keng makiyagom king lasa mo at tumula king lugod mo. Kalupanitang king panahon mo, o Gino, dakal la pa ring magpalimos. Dapat dakal la karela ring taong at yuking masipit a pamangailangan. Sautan mo keng kumilos para karela, king meto nga paralan a makakristyano. Ipanalangin mi keka, o Gino. Ginoo, ausan mo keng makiyagom king lasa mo at tumula king lugod Lugod mo. mo. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos ming mayupaya at malugod, pakiramdaman mo sana rin kekeng panalangin, uling deti, darawon milakeka, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, bandeting kaya katang daon, matanggap lara paning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo, iting daon karing gamat mo,
King kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo sana rening ayin kapamilatanda, miras sana ke kami ing pakalulumo at pagdalara kang karangalan at kapuryan. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatiliya kaya kayo. At kaya ko antimuri, Iyat na yulading pusuyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Balang banwa, babyeme ke kami, iting panawunan ng numi pagsadyan, ing pamagmasusi, king pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli ng mebyening ke kanganak, kambering mi bayong puso at kaisipan, pagkalugme ke kami ng espiritu ning malugod a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kaparaming tao. Kabang gaganakan milaring mga ragulabage me palyari, amin nye bayong biye ke kami, kapamilata ng Kristo, may gaganap kilubmi ing larawaning ke kanganak. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming ke kang ligaya ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulin ita pagparalang pumi, pabanalan mo, sana retingayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ni, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, iko nganat kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis, ning kanakong daya, ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekang kamatayan ke kami ang papasyag ang gana
king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ni gaganakan miyo iba ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miya keka iting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, i kamingan sanang misulusulok ing katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, di Florentino at Pasiano, kaya kaming Obispo ding sablang pari, lalong-lalo na i Father Rafi. Ganakan mula ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan at gawan mo keng karapat dapat magkamit king biye alangangga. Pankambe ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan kapamilata ng Jesucristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, ipamayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman kingalangangga. Abe-abe tangin ning magkanta, king malugod tang iba. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangawus. Uling kekaing kayarian, ating kayu payan at ing ligaya manggaman kingalangangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo,
ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginutamo manatiling parati kaya kayungan. At keko antimurin. Bakit tangin ing pamisasan metong tamo king kapayapan. Peace be with you. King kasalanan ing yatu. Ning Diyos amilala ko, king kasalanan ing yatu. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos amilala ko, king kasalanan ing yatu. Ibiemu ke kami ing kapayapan, ibiemu ing kapayapan. Oy ni Jesus, ing kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, at mapalad langan ding mayawos, kingapuna ning kordero. Gino, matampang tanggap kaya ka, dapat agkasmi nga mano mo, kumayat na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsu ko, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ko may kit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapot pauli na ningining pinandit, era katanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaluwanda ka, balamuwari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ng sarili ko kaya ka. Musana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Siklod ko po. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Luklok ko po para karayang announcements. First announcement, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong at pagsuporta sa ating shrine. Ngayon po, unang Biyernes ng buwan, ay magkakaroon po tayo ng second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay ilalaan para sa kalinisan at kaayusan ng ating shrine. Second, Ingmay Balita, ang opisyal na publication ng Archdiocese ng San Fernando, issue para sa buwan ng Marso, ay mabibili na po sa ating religious store. Third, mga kapatid sa pananampalataya kay Kristo Jesus, nasa labas po ang mga parishioners ni Among Olet Lopez ng San Rafael Arcangel, Mabiga, Mabalacat, Pampanga, na nagtitinda po ng mga raffle tickets. Ang unang gantipala po ay 100,000 pesos, pangalawa 50,000 pesos, pangatlo 20,000 pesos, plus 20 consolation prizes na tigwa 1,000 po. Maraming salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malugo, ding pamakirakemi kareting misteryo, ikabus na kesa nakaringke kaming kasalanan, at gawa na keng karapat dapat, kingke kang makapaldan akayapan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ko antimurin. Idukuyo ring buntok yu para king bendisyon. Ginoo, bendisyonan mo, puri aning kakong kapatid, sinimbangeni. Sana po tunay kayong makapagsakripisyo kaniting panahon ng Kwaresma. Alang-alang karing kekeng pamilya, karing ke kaming kamag-anak at kakaluguran, at lalong-lalo na alang-alang king kekang Santa Iglesia, kabang pakiyagum mila ring ke kaming malating sakripisyo, king sakripisyo ng Jesus king Cruz. Bendisyonan mo ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding masakit. Bendisyonan mo reting imahin, rosaryo, danom, kandila, at mialiwapang gamitan mi, king panalangin at debosyon. Itingan yang adwan mi keka, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. At bendisyonan na kayo nganing Diyos sa mayupay, din kaya kayong pamilya, ingib pa at inganak at ing Espiritu Santo. Amen. May arining misa umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.